Salut! Pou premie lemision 2020, mo'nn swazir pou vinn zwenn bann zanfan ki pratik enn spor. Dayer, se enn spor ki pa tre koni dan Moris, se le handball. Alor, a savoir ke le handball inn koumanse o 19em siek o Danemark. E isi a Moris, nou bizin dir ki nou ena bann tre, tre bon eleman. Dayer, nou vinn zwenn bann The Warriors de Roche Bois. Enn form extraordiner sa. Bon. Lame bien lao. Kifer to pratik handball? Mo pratik handball pou mo lasante res bien. Parski mo trouv li fun, li amizan. Mo trouv mo lavenir ladan. Apre, dan mo ansam, dan mo bann kamarad, dan handball, koumadir enn fami pou mwa. E normalman, nou klib apel The Warriors. E The Warriors, kouma inn forme, sete a lekol Emmanuel Anquetil, ki se trouv a Roche Bois. E premie fwa mo ti amenn enn boul handball isi, a lekol. E mo ti trouv bann zanfan paret extra interese pou fer handball. Zot pa ti kone mem enn boul handball ki ete sa. Me kouma zot koumans zwe li, zot koumans adapte avek sa ritm handball la, mo'nn trouve koumsi vremem sete formidab. Formidab e siper. E bann zanfan extra kontan. Se koumsi enn mwayin pou zot detann zot. Touzour bien respire. Handball, normalman, li enn spor ki gard ou an bonn sante, enn, e anmemtan, li amizan. Li amizan de ki fason? Parski tou zanfan kontan trap enn bal, enn boul. Ok? Enn boul, kan zot trape, se koumsi pou zot, se zot mem la vedet la. Vedet. Parski swa zot met enn gol, swa zot fer enn pas desizif, pou zot, se enn gran soz. E sirtou isi a Roche Bois, e pou mwa, The Warriors, se enn lekip formidab ki nou'nn forme. E mo panse li pou al ankor pli lwin, odela. Normalman, handball, li enn disiplinn ki nou trouv li dan bann Jeux des Îles, bann zwe internasional. E isi a Moris, nou'nn aport handball a Moris pou ki bann zanfan ena enn bonn disiplinn an zot mem, parski sa, se enn ankadreman pou bann zanfan. Parski zot pa servi bann mo ki pa bizin, parski di moman ki ou pou al kont sa disiplinn la, definitivman ou pou deor. Parski on dwa respekte tou, kwa ke se swa not prof ou lezami osi. E osi adverser. Ok? Bann disiplinn ki nou bizin swiv dan handball, se ki nou bizin pa zwe, koumadir kan nou ena bann piercing, nou bizin tir tou nou bann, sipa kouma nou zwe zanon, tire, bouk dorey, lot, mont, tousala tire, zong, bizin taye, tousala, atansion nou bles bann zwer lor terin. Apre, nou pena drwa dir bann zouron lor terin, tousala, apre nou, fer kouma nou perdi dan zwe, nou bizin res fair play. Mo'nn konn handball gras mo vwazin ki inn integre mwa dan lekol Latour Koenig Boodjarie. Bann reg dan handball, pa an drwa pouse, nou pa an drwa viz keeper, nou pa an drwa galoup avek boul plis ki 3 segonn, nou pa an drwa tenir boul kan nou pe galoupe. Dan handball, ena trwa fason pou atrap boul. Ena head pass, bounce pass avek side pass. Head pass, to avoy 90 degre. Bounce pass, to avoy la, avek side pass, to avoy sur le kote. E atansion, kan zot pe trap boul, avek ledwa, kapav gagn dimal, kapav blese. Fer atansion, ok? Kan nou trape, nou trap avek de lame, kan nou lanse, nou lans avek enn lame. Ok? Gagn spas. Ok? Gagn spas. Wi, nou trap avek de lame e nou lans avek enn sel lame. Ok? E lame, bizin bien 90 degre. Vwala, koumsa. Ok? Lame bizin bien lao. Vwala. Oh. Lame bizin bien lao. Vwala, ok? Aster mo bizin enn dimoun ki pou kontign sa, Amelia. Passing, pass the ball, pase. Metriz handball pou enn zanfan, apepre, li pou pran twa 1, 2 mwa. Alor, ofiramezir nou pou aprann zwe, nou pou aprann konn handball mem. Li pa difisil pou aprann handball tandi ki football. Li pa konplike bann zanfan la. Si zot ekoute, zot gagn fasilite pou metriz handball, zot ena disiplinn, zot pou gagn fasilite. Handball, li pa, kouma dir, enn zwe lager. Nou lekip, nou ena enn lespri dekip, nou kapav gagne antan ki enn lespri dekip mem. Wow! Bien, bien, bien. Bien. Non. Bien sa. Met divan. Bien sa. Gol sa. Wow. 1-0. Ale, ale, bann ble la, vit, vit, vit. Depi la mem, depi la mem. Ale. Lobzektif de handball, se tan ki ou met gol, se ou lekip kontign gagne. Di moman ki bann la koumans met gol, adverser koumans met gol, ou bizin koumsi enn team spirit kot isi. Dan bann zanfan la, mo trouve ki ena fwa, kan nou koumans perdi 2-1, 3-1, mo trouv koumsi se enn vag ki pe leve, se enn disiplinn formidab lor terin, se inkrwayab. Enn deziem zenes ki zot pou, e ofet, inn deza arive, nou pe gagn bate 3-1, nou vir match la, nou fer li vinn 5-3. Se inkrwayab, se team spirit inkrwayab. Poukwa nou apel sa Warriors? Se parski tou kout nou zwe enn match, nou gagne. Se tou match, se enn final pou nou bann zanfan. Parski bann zanfan la, se koumsi, se pa zis gagne, se respekte osi, se ladisiplinn, zot respekte tou le soz. Akoz de sa, ou trouve ki nou sot gagnan dan tou bann konkour ki ena, tou bann match ki ena, tou le soz. E nou partisip dan bann, e osi nou koumsi konsidere kom enn lekol de handball a Lil Moris, e nou partisip dan bann konpetision kont bann lezot lekol de handball, e kot laplipar ditan, se The Warriors ki sot premie lor klasman. Drible! La, bien sa. Bien. Drible, rantre, Cristiano, drible. Ale, zwe, rouz, zwe, drible. Drible. Dan tou bann disiplinn, koumadir nou bizin ena lespri dekip pou nou kapav gagn laviktwar, tousala. Nou met gol, nou ena lespri de ze. Nou coach, li, koumadir, li dir nou ki bann teknik, li donn nou bann lespri, koumadir, pou kapav kone ki nou pe fer lor terin, atak, defans, tou sa bann zafer la. Mo rol lor terin, mo goalie ena fwa. Ena fwa mo zwe osi. Me pli souvan mo goalkeeper. Antan ki enn zwer, mo pli abitie dan aryer, lor defans, tousala. Kan boul vini, mo degaz devan. Koumadir pou pa ankes gol, tousala. Protez goalkeeper la. Lekol de handball, so obzektif se nou gagn enn meyer dimoun, nou ankadre li, enn meyer zanfan dan Lil Moris pou lefitir et briyan pou sa zanfan la. Akoz de sa, se sa lobzektif. Se ladisiplinn ki amenn enn dimoun anver enn bon fitir. Si mo kapav zwe handball dan mo lavi, to osi to kapav. Pa gagn per. Et voilà, c'est la fin. Merci beaucoup les Warriors, ici à Roche-Bois, ki'nn akeyir nou, ki'nn montre nou koman pratik le handball. Alor, zot osi, lakaz, zot kapav pratik enn aktivite, n'est-ce pas? Alor, bann zanfan, ki nou dir? Bye bye!